Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртиын министерствоослэн лыдзы кулэстэмын луоз. Со сярысь Кун Кенешлэн сессияз ивортӥз Александр Бречалов. Туннэ «Удмурт Кенеш» огазеяськонлэн азьветлӥсьёсыз Элькун тӧролэн тӧроен пумиськылӥзы. Туэ танк биатлонъя дунне чемпионатын Россилэн командаез нырысетӥ луиз. Вормисьёс пӧлын вал улосчимы Леонид Петров. Удмуртиын министерствоослэн лыдзы кулэстэмын луоз. Со сярысь туннэ Кун Кенешлэн сессияз ивортӥз Элькунлэн тӧроез. Кылсярысь, огазеяны чакламын ужъя но мерлыко политикая, лэсьтӥськонъя но энергетикая, инкуазь узырлыкъя но нюлэс возёсъя министерствоосты. Нош ик нимаз поттэмын луоз информатизация но герӟетъя министерство. Туннэ депутатъёс озьы ик умоен лыдъязы тӧролэсь Элькун кивалтэтлэн тӧроезлы воштӥсе ӵектэм кандидатураоссэ. Кивалтэтлэн тӧроезлы нырысетӥ воштӥсе дэмламын вал Александр Свининлэн кандидатураез. Вице-премьеръёслэн интыосазы Анатолий Строков но Анастасия Муталенко. Удмуртилэн тӧроезлэн Россия азьмурт бордын ужась представительствоезлы кивалтӥсе Михаил Хомич. Ваньзы соос азьвыл Москваын ужамын. Депутатъёс ӵектэм кандидатураос понна дурбасьтӥзы. Озьы ик умоен лыдъязы коньдон ужпумъёсъя министрэ юнматыны али но та ужез быдэсъясь Станислав Евдокимовез. Зампредъёс, кудъёсыз возглавлять каро, курировать каро асьме министерствоосты, ваньмызлэн ортчемын уже кыӵе ке но федеральный уровень, шуомы, и большегес тодо, кызьы можно ужаны Москваын, и мон чакласько, что луоз дополнительной юрттэт федеральный бюджетэсь. Главной соослэн туннэ задачазы, конечно, большегес уксё вайыны асьме элькунэ. Со дыре ик аналтоно ӧвӧл улослэсь но луонлыкъёссэ. Выль кивалтэт азяз ужпум пуктэ элькунлэсь коньдэтсэ кык поллы будэтыны. Со понна предприятиосты вань кужыменызы ужатоно, ваньбурез сьӧр рынокъёсы тросэн поттоно. Та дыре шаерысь уноезлэн предприятиослэн ӝыныез сяна луонлыкъёссы уже уг кутӥсько, лыдъяло выль кивалтӥсьёс. Чапак выль адямиос асьмеос понна, кудогез соос пӧлысь. И соин ик, конечно, асьмеос дунъет сётыны быгатом дыр ортчыса, кызьы ке соос быгато со ужпумъёсты сэрттыны-пертчыны. Но со дыре ик комиссиын кенешыкумы туж кельшиз соиз, что соослэн мылкыдзы ужаны ӵош. Вал сыӵе но дыръёс, куке депутатъёс нимаз ужало, министръёс нимаз ужало, ведь татын туж бадӟым юрттэт соос возьмало калыклэсь. Ватонэз ӧвӧл, туннэ элькун бюджетлэн бадӟым люкетэз калыклы юрттӥськон понна кутӥське. Коньдонэз шыръяку, со юрттэтлэсь быдӟалазэ кулэстыны уг яра, курон пукто депутатъёс. Ми, депутатъёс, конечно, татын тоже должны учкыны своевременно, чтобы социальные обязательствоос мед лэсьтӥськозы, потому что трос катъёс кутэмын, кытын предусмотреть каремын поддержка, шуом, социальная поддержка, соос медаз кулэсме. Туннэ сессиын воштонъёс юнматэмын коньдэт сярысь катэ. Табере кивалтэт бюджетлэсь ӵектоссэ Кун Кенеше сётыны кулэ нырысетӥ шуркынмонозь. Азьвыл берпуметӥез нунал 15-тӥ коньывуон шуыса пусъемын вал. Светлана Пикулева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт егитъёслы сӥзем элькун форумез радъян, калык кибашлыослэсь ужъёссэс азинтон, кылэз дышетон. Та но куд-ог мукет ужпумъёс сярысь вераськизы туннэ «Удмурт Кенеш» огазеяськонлэн азьветлӥсьёсыз Элькун тӧроен Александр Бречаловен пумиськонын. Кивалтӥсь котькуд юанлы валэктон сётӥз, дэмланъёсъя нимысьтыз пумиськыны ӧтиз. Элькун тӧро Александр Бречалов удмуртлыкен герӟаськем ужпумъёслы котьку бадӟым саклык висъяськоз шуыса оскытӥз. Котькуд ӵектосъя ваче кенешыса ужаны дась луэмзэ шараяз. Чурыт вераз бюджет чотын ужась куд-ог юртъёс сярысь. Тросэз соос пӧлысь асьсэос коньдон поттыны быгатоно, уг тыршо. Югдурез тупатыны кулэ. Огез чузъяськем юан ивор вӧлмытонъя удмурт сэзнэт пумысен. Однозначно национальные республики, средства массовой информации, которые вещают, пишут и так далее на удмуртском, их надо поддерживать. Удмурт СМИ-ослэн нош ужаны быгатонлыкъёссыя юанъёс уг кылдо. Чаклано ке Россиысь мукет финн-угор улосъёсын, Удмуртиын ивор вӧлмытонъя сэзнэт ласянь югдур умой. Котькуд арлыдъем учкись, лыдӟись но кылзӥсьлы тупамон ивор вӧлмытон сэзнэт кылдытэмын. Мукет ужпум — сое дунъяны быгатон. Но вань на туннэлы бере кылись ӧръёс но. Азинтыны кулэ интернет-сообществомес, отын ӧжытгес калык, озьы ик вань тани информационное агентство «Асьмелэн Удмуртия», «Мынам Удмуртие» телеканаллэн сайтэз туж тунсыко иворъёс пуктылэ, удмурт дуннеен но азинскыны тырше. Но даже отчы пырасьёс дунтэк ресурсэ, асьмелэн малы ке но ӧжыт калык мылкыдтэк пырисько вераськонэ. Вот соиз монэ ӧжытак паймытэ. Юанъёслы валэктонъёс утчам сяна, Удмурт Кенешен берпуметӥ пумиськонын ӝутэм ужпумъёсты но эскеризы. Кылсярысь, удмурт культурая центрлэн ӵектосэз юнматэмын ни, вуоно толэзе нош удмурт егитъёслы сӥзем форум радъяно. Быдэстоно ужпумъёс трос, соин удмурт азьветлӥсьёсын пумиськылонъёс но ӵемысь ортчылозы ог куинь толэзьлы огпол. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Россиысь дышетонъя но наукая министерствоен йӧскалык кылъёсъя нимаз ёз кылдытоно, аналитикая федерал центр усьтоно, йӧскалык кадръёсты дасянъя целевой программа дасяно. Та Россиысь финн-угор калыкъёслэн куатетӥ съездазы чузъяськем ӵектонъёс пӧлысь туж ӧжытэз. Ортчем съездын улонлэн ваньмыз сямен ӧриосыз лыдэ басьтэмын вал. Котьку сямен, кыл, культура, тазалык, СМИ секциос борды ватсамын на егитъёс сярысь вераськон. Палэнэ келямын ӧвӧл бизнес. Туэ ӵемез Коми элькун пумитаз. Сыктывкаре Россилэн 43 улосъёсысьтыз 204 делегатъёс но 32 куноос вуылӥзы. Туэ нырысьсэ ӧтчамлы бадӟым саклык висъямын вал федерал центрен. Куноос пӧлын кун азьмуртлэн администрациеныз кивалтӥсезлэн воштӥсез Магомедсалам Магомедов, йӧскалык ужпумъёсъя федерал агентстволэн кивалтӥсез Игорь Баринов. Финн-угор калыкъёслэн ассоциацизылы вылӥ дунъет сётэмын Путинэн, Медведевен, Матвиенкоен но Володинэн келям адресъёсын. Усилиями ассоциации были реализованы серьёзные социально значимые инициативы в сфере образования и просвещения. Воплощены в жизнь разноплановые и всегда содержательные проекты, направленные на сбережение уникальной культуры, языков и обычаев финно-угорских народов. Желаю вам успехов и всего наилучшего. Президент Российской Федерации Владимир Путин. Ӧтчамлэн нырысетӥ нуналаз ик выльдыны чакламын вал АФУНлэсь кивалтэтсэ, советсэ. Но тӧро ӧз воштӥськы. Вань делегатъёс куараоссэ сётӥзы Пётр Тултаев понна. Ӵапак та адямилы матысь ньыль арзэ финн-угор калыкъёслэсь шугъяськонъёссэс, соос ӧтчамлэн резолюцияз пусъемын, федерал но улос кивалтӥсьёс дорозь вуттоно луоз. Мы только вот за последние 4 года объехали, ну, около 20 регионов. Мы не просто ездили, мы встречались с представителями власти и обсуждали, решали вопросы. И люди знали, причём конкретный вопрос. Вот взять вепсов Вологодской области. Они к нам обратились, для них это очень актуально, живут в лесной местности, решить вопрос с пожарной машиной. Казалось бы, где язык, где... А для них это жизненно важно. Валтӥсь но соин ӵош дыр быдтытэк сэртоно юанъёс туж трос. Выжы калыкъёслэн кылъёссыя учебникъёсты федерал перечне пыртон. Кылсярысь, Мордовиын но Комиын анай кылъёс одно дышетоносыз пӧлын ке но, федерал перечне учебникъёсты пыртон уж мынэ Удмуртиын гинэ. Нимысьтыз саклык висъяно кылъёслэн мерлыко вотэсын улонзылы. Удмурт кылэз ик басьтоно ке, лыдӟыны луоно блогъёсты но, мерлыко бамъёсты но, элькунысь удмурт иворо вунэтӥсьёслэсь ужзэс но. Кылсярысь, хантъёслэн но мансиослэн та арын бадӟым шугъяськонъёссы. У них постоянно была чехарда с алфавитами. Они не могли принять единый алфавит, там, да, хантыйский. Сколько у них диалектов, столько алфавитов. А мало того, что вот у этих букв ещё нет юникодов. Когда нету юникодов, то эти буквы не видны в интернете. Финн-угор лулчеберетэз возьматыны быгатоно куноослы но. Вань улосъёсты огазеясь этнотур кылдытоно. Та арез но лыдэ басьтоно ужбергатӥсьёслы. Выжы калыкъёслэн вашкала улонэнызы герӟаськем ужан но кибашлы удысъёсын герӟаськем проектъёслы юрттыны тыршозы, пусъемын съездлэн резолюцияз. Резолюцие пырем юанъёс ӧжыт ӧвӧл, соосты сэртыны чаклам ӧжытэз дыр — ньыль ар. Ӵапак ньыль ар ортчыса Россиысь финн-угор калыкъёс выльысь люкаськозы. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ шаерамы удмурт кылэз дышетонъя арлы быдэ радъяськылӥсь дунтэк курсъёс ужзэс мытӥзы. Тодон-валан сётон уж 15 пӧртэм площадкаосын мынэ. Радъясьёс — Йӧскалык политикая министерство но удмурт кылъя дышетӥсьёслэн «Выжы» нимо ассоциацизы. Ӧнерчиос шуо, удмурт кылэн тунсыкъяськисьёслэн лыдзы арысь аре йылэ. 11 ар талэсь азьло нырысетӥ ужан сезонэ одӥг группа понна гинэ курсъёс ужазы ке, 2015-тӥ арын 21 группа вал ини. Удмурт кылэз дышетыны тужгес но трос мылкыд карисьёс кылем арын вал, ужазы 35 группаос. Туэ нош усьтэмын 33. Площадкаос Ижкарын сяна ёросъёсын но ужало. Пӧлысьтызы вылез Сарапулын. Матысь кык арня ӵоже курсъёсты нуисьёс анай кылэз дышетыны мылкыд карисьёсты возьмалозы на. Бере кылемъёсты возьмалозы вуоно сезонэ. Вуоно арын курсъёсты узырмытыны чакламын. Анай-атайёслы но покчиослы валче площадкаосты усьтыны. Калашниковлэн автоматэз — быдэс дуннеын тужгес оскымон туала ожтӥрлык. Со сярысь ивортӥз Америкаысь одӥгез издание. Туннэ нуналлы дано улосчимылэн автоматэз музъем вылын 100 миллион пала лэсьтэмын. Берпуметӥ версиез АК-74М. Матысь дыре дунне рынокe потоз АК-лэн чылкак выль модификациез. Уралвагонзаводын поттэм Т-72Б3 Росси танк но дуннеын тужгес устоосыз пӧлын. Туэ танк биатлонъя дунне чемпионатэ пыриськись 19 кунъёс пӧлысь 16-ез ӵапак со танкъёсын ӵошатскизы. Вожвылъяськонын нош ик вормисе потӥз Россия. Финалын ӵошатскизы ньыль кунъёс: Россия, Китай, Казахстан но Беларусь. Россилэн командаяз вал асьме улосчимы, Пичи Пурга черкогуртысь Леонид Петров. Соин пумиськылӥз Светлана Добрякова. Пичи Пургаысь Татьяна Петрова понна та нуналъёс праздник выллем. Арлы одӥг пол бертылэ вить нылпи пӧлысь кыкетӥ пиез Леонид. Со мотострелковой частьысь танковой роталэн командирез луэ. Котькуд нунал ӝӧк вылын пыжиськем ке, нош туспуктэмъёсын пиезлэн будон сюресэз сярысь тодэ ваёнъёсыз. Пичи дыръяз 7 толэзьысен ветлыны кутскиз ини со. Пичиысен ик котькытчы ачиз сюрес лёгылӥз: капчи атлетикая секцие, театръя, эктонъя кружокъёсы. Сыӵе ачимъяськон сямыз ик вуттӥз Леонидэз Казаньысь вылӥ военно-командной училище. Отысен кутскиз солэн ожгарчи луон сюресэз. Туэ 12-тӥ гудырикошконэ танк биатлонъя дунне чемпионатлэн финалэз Москва улосысь Алабиноысь полигонын ортчиз. Ньыль кунъёслэн быдэн куинь экипажъёссы ог-огзэс вошъяса вожвылъяськизы. Леонид Петров — танклэн командирез. Солэн экипажез стартэ куинетӥ потӥз. Ӵошатскон вань этапъёсын кужмо мынӥз. Леонид Петровлэн экипажез стартэ потыку ини Россия Китаез быдэс круглы азьпалтэ ни вал. Ӵошатскон вераны луонтэм ӟырдыт мынэ, шуэ меӵак эфирын микрофонэ комментатор Дмитрий Губерниев. Из зенитного пулемёта по вертолёту попали удачно, и снова попадание. Блестяще, друзья, вы посмотрите. Противотанковое орудие покорили. Сбили вертолёт. Блестяще. Просто блестяще. Молодец, командир нашего экипажа. Именно он стрелял. Леонид Петров. Результатъёс, ну, зол-золэсь вал туэ. Ну, мар ай, кылемаръёсын сыӵе результатъёс ӧй вал. Даже Китай сыӵе результатъёс, кылемарын зол соос участвовать каризы ке, тоже сыӵе результатъёсыз возьматъялэ. Туэ тӥни куинь экипаж, ещё 20 минутэсь, 20 минутэн с этого, с индивидуальной гонки потамын. Весь командный пункт стоя аплодирует российским танкистам. Третий экипаж: Леонид Петров, Фёдор Петелин, Михаил Половников. Синвуаськыса, шумпотыса, сюлмаськыса Россия понна висизы татын, Удмуртиын, Пичи Пургаын, Леонидлэн семьяез. Ну, ми татын «Ура!» шуса весь черекъяськом, «Попал!» шуиськом. Со данъяськон тӥ понна ведь бадӟым. Туж бадӟым со данъяськон, со кыӵе ке но асьме сельские игры гинэ ӧвӧл ук. Первой кыӵе ке но тоже учкем берам, ну, вал шумпотон, а данъяськон-то берло лыктэ ай, валаськод. Трос жингыръязы тодмооссы, ӟечкылазы. Россилэн вормоназ танклэн командирезлэн Леонид Петровлэн бадӟым интыез уго. Танк биатлонъя чемпионатлэн этапъёсаз Леонид азьвыл аръёсы но пыриськылӥз, но пӧртэм мугъёсъя, техника сэрен яке экипаж туж егитэн, финалозь ӧз вуылы. Нош туэ ваньмыз ас радызъя мынӥз. Чемпионатэ эшшо одӥг пол пыриськыны Леонид табере уз быгаты ни, сыӵе куронъёссы ӵошатсконъёслэн, нош тренер луыны ӵапак интыяз. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ортчем шутэтскон нуналъёсы Ижкарын кузёяськиз арлы быдэ ортчылӥсь «Зарни сӥзьыл» нимо ярмарка. Таиз радэ но со люказ элькунысь фермеръёсты, эштосъёсты но огазеяськонъёсты. Таиз ярмарка укмысэтӥез ни. Азьвыл аръёсы со Ижысь ипподромын ортче вал, нош берло кык арзэ ини «Восточный рынок» базарын. Калыклы со матынгес луиз, Ижкарын улӥсьёс тае дунъязы. Татын ик басьтыны луиз сад будосъёс, йӧллэсь но сӥльлэсь сиён-юонъёс, курегпуз, чечы но чорыг. Озьы ик ярмаркае лыктэмъёс пӧсь чаен, табанен но перепечен кунояськизы. Кезьыт но зӧро гужем шоры учкытэк, туэ гуртоос тырмыт пудо сиён, бакча емышъёс но ю-нянь дасязы. Толйыны ваньмыз тырмоз, ивортӥзы кивалтӥсьёс. Содержаниез умой. Кылем арын сярысь туннэ ини 100 000 тонналэсь тросгес зерно октэмын ини республикаын. Со самой умоез. Малпасько, что туннэ сизьым район быдэстӥз ини зерно октэмез. Та нуналъёсы, ну, тросэз, 99 процент октэмын. «Быг-быг» фестиваль Казаньын туризмъя йӧскалык премилэн улосвыл люкетаз куинетӥ инты басьтӥз. Быгъёс сиён-юонлы сӥзем тужгес усто ужрад номинациын висъяськизы. Улосчиосмы Приволжск федерал округысь 15 проектъёсын ӵош устоез луон понна ӵошатскизы. Вераны луоз, что «Бык-бык» фестивальлэн малпамын котькуд палъёсыз, вот со не только гастрономический фестиваль, а отчы пырисько трос пӧртэм искусство, тани шуом, ваньмыз, ведь фольклорный фестивальёс но, эктонъя но, кырӟанъя но, отын ик тани семинар-лаборатория, научной составляющаез но вань, можно шуыны. И туж трос вань особенностьёсыз, кудъёсыз тунсыко луизы экспертъёслы гинэ ӧвӧл, а адямиослы, кудъёсыз со фестивале пыриськизы вал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.